Un bonito tema para el patrón, sí señor, a toda la banda que pues ya nos acompaña. Ya llegó la niña de la noche, Jessie, la niña de la noche, Lucky Sabrosos, la cotizada de discos Mari, San Martín Texmelucan, un saludazo, sí señor, con el diabolicote. Sonido Mr. Chucky, el diabólico de los sonidos en Puebla. Vamos a mandar este tema, sí señor, para la gente de Puebla, la gente de la Unión Americana. Ahí está para Club Mix, sí señor. Oye, qué sabor. Y el saludo es para toda mi gente de México y toda la Unión Americana. Vámonos, señores, el segundo tema se llama La Gaita Sin Nombre. Esta noche para Club Mix, a la Unión Americana. Oye, qué sabor. Una gaita sabrosa Para toda mi gente y toda la Unión Americana. Para discos Mari, Escucha esto, Lucky Sabroso, Carlos. discos Polimar, allá en México. Nuevo sonido de la cumbia es otra cosa. Esta noche para el Apache, toda la banda. Acá Cato Osorio, güey. San José, acá Cato Osorio, venga. La gaita sin nombre, la gaita. Venga. Que se venga la gaita. Desde la ciudad de Puebla para todo el mundo. El nuevo sonido de la cumbia. Niña de la noche. Ya llegó el famoso Rey León. Sanguicho el Bello. Para Marquitos Canelera de Purificación. Esta noche. Un saludo para mis dejados. Toda la organización PHS. Ya llegaron mis dejados. Pero qué bonita gaita. Proyectos aferrados hemos llegado. Como tus ahijados, auténticos e incomparables reyes del saludo. Organización. Con los jóvenes 3 de San Sebastiancito. Emilia Esquetos. Enigmáticos pequeños están. Desconocidos Ayayines el Polimar. Amiga la China. Anda Chapa de Nota Discos. Publicidad de Silverio. Ya llegó pequeño Yambao, Publicidades el 4. Sonido Astro. Hoy con el chingón Mr. Chucky. Ahora. Para discos Polimar. Dice. Para el famoso Che. Chamaco Chululita. Esta noche. Es el nuevo sonido de la cumbia, venga mi vieja. Desde la ciudad de Puebla para todo el mundo. Ay, papachito. El nuevo sonido de la cumbia. Hay nada más el tema, sí señor. Mr. Chucky. Seguimos adelante, pequeño fondo. Ahora. Bueno, pues damas y caballeros, ya tenemos bastantes saludos de parte de la banda de Facebook. Saludándolos y poco a poco, sí señor, para la onda maldita, toda la banda, para la organización.